Ese ko madamu, ko mbona ahantu yogaye madamu? Shenegi sinzi iyo yagiye. Nyine Marizo, we twumva udakunda kwangara, wombwira gute ngo ntuzi aho yagiye? Urufunguzo ntabwo yagusigiye? Oya, je kwe ahubwo novuga ko ari n'agahomerabuntu. Ibintu byo ngaha vraiment je nararambiwe, nararambiwe. None petit frère, ubona aho habaye? Jean frère, je nokubwira yuko ubuzima bwo ngaha sinovuga ko mbaye kwa mukuru wanje, ahubwo novuze ko mbaye mu gahinga kanyaganande. Sindiko ndagusobanukira, niyo mpamvu umusanzu ujyanye ngaha izi saha hasi déjà nta n'ikirago nta ni Je nokubwira yuko mperuka kuryama saa 6 muri none umunsi wowe ukiri ngaha, mperuka gutora agatiro neza na neza wowe ukiri ngaha, mperuka kurya utwo kurya tukamfata mu nda neza wowe ukiri ngaha. No, Marizo, ndagusavye, umugore wanje ntumurebe. Si ukumurengerera gafurere, nanje nabura uko ngira kugira ndabikubwire. Reka kuntangara, ushatse kumbwira yuko jewe umugore wanje ari we adashobora kugufungurira? Oh no, oya, uriko urambesha kuko ndazi yuko uwo mutima atawafise, huh? Gafurere, ndazi ko umugore ari nk'urubavu rwawe, niyo mpamvu udashaka kubyemera, ariko reka niherere ko nk'umurwayi wa sida uzoza kubitahura mpfuye, niho uzobona agaciro k'umwana wawe kamutoyi wawe. Petit frère, urihangana, sibyo? Oya gafurere, birangiza ahantu basura ndondera agatike jewe ngende kugwa muhira kwa Inosenge, kwa senge, ndabe ko jewe n'ukuri nobaho basina bukebuke neza. Petit frère, ubuzima bwose mbaye ndabubayeho kugira ndagufashe, ufashe n'umuryango wawe, uriko uranyumva? Je nije nakwikuriye ruguru kuko nzi ndiko ndakurondera akazoza. Nta mpamvu rero yuko ushobora kumbwira ngo ushaka gusubira ruguru, kuko ico nifuje kukumarira ntaco noba nkikumarira, sivyo? Petit frère, umve, ihangane, sivyo? Nkarya amakoko, hakaza abashitsi akaba aribo bahereza au plateau. No. Inyama zaza bakandobanurira utugufa ko en plus urabe ndi magufa, ugaca bampa amagufa, none nkamba ngiye kongereza iki? Gafure, nukunda kubwija ukuri, warayi bisimilayi, nukuri he muri ino nzu nimba umugore wawe ameze umutima ari wafise, naho nzotuma nuka. Okay, ntacyo, ico ndaza kukikemura, sivyo? Ukomeze gutsindisha, sivyo? Ndakuzi ukunda. Kusha gafure, hari ikintu ntigeze ndakubwira nuko muri ino nzu yawe igitanda cyawe ndakiryama. No, ushaka kuryama ufise umudamu, ushatse kuvuga yuko Nshatse kuvuga yuko mu mwanya wese mba ndi, ubona ko turi muri vacances umwesa, mu mwanya mba ndi ku ishuri, je ngaruka nsanga umuryango wugaye, nkaca nigira nkaho ntabibona, nkinyegeza ahantu mbona basohoka baregera amajya amasanda gutaha, kubera hari igihe banyirukana ku ishuri banziza amahera runaka, sindabimubwira ariho hajya canke ndakubwira botike akayama, botike araza kubikubwira, araza kuguha fagitire amahera yose. Marizo, ushatse kumbwira neza yuko nk'uyu kuguru ngaha haza ubundi busigari bw'abagabo? Wowe uri kuvuga ukuguru kumwe, ukura amaguru abiri yawe ngaho uyajyanye iyo ugiye, agaca haza andi maguru abiri nayo akaza agasigara ngaho ugiye. Ce n'est pas possible. Ntakindi possible. Sinshobora kwitahura. Ah. Kuko nimba uzi ikintu nubatse n'umugore wanjye, namuhaye agaciro kurenza ibindi byose byo ngaha ku isi, ariko kumbwiye iryo jambo nture ndabonye burya Imana ntacyo ikorera ubusa, kugenda ntavuze no kugaruka ntavuze, kumbe n'icyo Imana yashatse kunyereka. Burya kuri ino si y'Imana kila muntu wese afise umudamu wiwe, jye nabaye umudamu wawe adahembwa. Ihangane. Kuko ingorane nogira nawe nizo ngorane wogira, ariko niyo mpamvu nkunze kumutelefona ngumuriro ngumuriro. Okay. Ariko nta cisho je ndazi ndaza kugukemura. Karibu. Niko abantu tambuye. Wavuye? Mire. Ndiko ndakubaza, uvuye? Sema. Aha hafi nyene ku butike, kubera ko nzi ukambwira. Ico ndagukundira. Kwanza karibu, karibu. Iki maze ugumaho. Ico ndagukundira, uri umugore uzi kwisigura, uri umugore ufise amajambo meza, uri umugore w'indyarya. Narindi ngaha hafi, uzi umwanya je maze ngaha, ariko urantangaje cyane. Isura y'iwawe, umutima w'iwawe, ivyo wigeze kungaragarira, uko wangaragarira mu maso bitandukanye n'imico uriko uranyereka muri ubu. Habaye none je n'ukuri nari aha hafi. Uraha hafi? Mbwiye ko nari aha hafi nyene nari. Aha hafi mwene wacu mutonya wanje arasinziriye, ntiyapfunguye kandi aryamye hasi. Niko uriko Wowe uratekereza? ntiwafunguye, wowe ntiwafunguye. Aha. Ariko ndakubwiye, yaba wari umugore utekereza, wari ukwiye kungaragariza ibintu nk'ibi. Uzi n'urukundo je ndagukunda, uzi n'ubwitange mfise. Nirirwa ndahangayika, nirirwa ndagenda amajoro, nirirwa ndaca mu bintu byinshi kugira wenda kwitangira, ariko ubwitange bw'iwanje bwose uriko urabufata nka zero. Ariko sinzi ibintu Marezo yoba yakubwiye, je nari aha hafi n'ukuri. No. Nari aha hafi. Nubwo Ahubwo karibu mu nzu, karibu basohoke. Iyi nzu uri kuranyinjizamo hinjiramo abagabo benshi. Mbere nuko nta bagabo binjira ngaha nukuri. Ivyo mutoyi wawe yariko arakubwira sivyo nukuri. Mutoyi wawe n'umunebwe, abashaka mwenda mwarurira. Vraiment ningeze ibona ngaha abashaka ninde kumwarurira. Nje mu nzu uruhuke, abo banyu kwanza ntibashe kuza turatwara. Kandi umugabo wibasha nawe rwose, ndetse mu nzu uruhuke, turabiyaga tubisubiramo. Mbere nukuri rero nje uruhuke gato. Oh, Marezo, tugendere. Ngiye kuraba ibintu nafashe ku botike, ndaza muri Ega nta bindani, nambaye ikoti itari bwanjye. Wibagiye imboga mu rugo rw'uwundi mugabo, sibyo? Biranezereje cyane, birandyoheye cyane. Ubu ni umunsi w'igitangaro kuri jewe, ni n'umunsi w'amateka kuri jewe. No subiririramo, iryo jambo riranezereje cyane bro, subiriramo. Iboka yanjye ngo niyo wagiye wambaye, nta n'isoni, nta n'ubwoba ufise. Kandi nkaho icyo gutangaza usanga ufise urundi rugo nawe, ariko kubera iki? Sorry, sorry nyine, wumva none. Sorry, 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 sorry. Kubera ko udashobora kwiyubaha, kubera ko udashobora kubaha urugo rwa mugenzi wawe, eh? Sorry baby. Ariko man, reka ndakubwire, sivyo? Ingerero y'uwundi, ingerero ugerereye ku isahani iwe y'iwanje, nawe ndazi yuko bashobora kuzoyigererako. Uzumva uburibwe mfise, uzumva agahinda uwo mwanya wewe unteye, uzumva umubabaro mfise wewe wawe ugira usamburira urugo wewe. So bro, ndasabye imbabazi, umbabarire ukuri, singosubira mu mbabazi. Oh my God. Ndakura sinkiri umugabo w'iwawe, ndagusubiriyemo, sinkiri umugabo w'iwawe. Ni irihe banga mfise imbere y'abandi bagabo? Ni akahe gaciro mfise imbere y'abandi bagabo utabakorera? Eh? Ndyama aha, nawe akaryama aha. Abagore urubahutse kumpamagara pe. Sinzi nzasubira. Nta n'isoni we bigutera kumpamagara iryo zina? Mu bagabo urihamagara ni bangahe? Noba ngira uwakangahe kuri wowe? Chéri, nta n'undi, nta wundi, ni wowe gusa. Nta wundi. Yo, wow, nta n'umutima, nta n'isoni ufise ryo kumbwira ngo nta n'uwundi. Nirabajije no kubyibonera n'amaso y'iwanjye. Chéri, nta wundi nukuri. Ndakura kwanza. Chéri, mbabarira nukuri, sinzasubira. Kumbe nibaza ngo ni ya majambo Nawe ya mutonya y'iwanje, kumbe nivyo byaramutunguje, nawe byaramubabaje. Aho nyene iki ni nk'igihe kiba kiri mu nzu iwawe, ugisohora ukakijyana hanze ukagiturira. No, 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 Marezo, ubu ni umugore wanje kandi nkunda, kandi ni n'umugore w'isezerano. Nagira ndakubwira ikintu kimwe: uko biri kose, ivyo yoba yakoze byose, ndi tayari kuvyakira. Kuko sinumva yuko guta umugore wanje nkunda ko ari bwo buzima bwiza noba ndamuhaye, kuko ashobora no kuzokora ibirenze. Ariko reka ndamubabarire, kumbure iki ni icigwa agiye kuronka, hari igihe bizoba impamvu yuko ahinduka. Ibyo byo murabisapotinga, ibinyabwenge mukabita inyuma. Uwishe itunga wishe umugore. Nongera ururimi rwanyanya rwiri mu nzara kubera umubabare.